Ghilekhivi ipi akeu ye ayeghi akivi shi mlave. Hokteve ado achipi lono aptivesü no tsütsüghu tsütsüni achipi lono itsülukeu vecheo, ampe shekha lo ghilekhivi shi no alelo pu lusülu cheni. Ghilekhivi ye timi küxü lo kimighi lukepu akeu ye, kiptimi eno tsotimi aküxü ami kuchou shi xüno, atsüna kivi shi lono, tsüxheli kivi ikolukeu ghi ghilekhivi ipi lunani. Leshele 126 ajo 5 lo ishi ipi püani. Khunono kaghi apti xapusü uni keno, alokivi shi alephe ideghi nani, eno panongu no ghile lo athi lupusü ighi nani. Ghilekhivi, kichekipiye, asübo, aghibo, kholakithi iseno, abo ipeghe no, chiche puko no, azükivi, amlukivi, khetsünakivi ithulono, athi pithe no ghilekhivi huketoi. Timi küxü hipau ghi anga küghünu shi akelono, apuno, azano, akupulu, akighini, ami kuchou lono saputhu. Sunday school lono huthono asa theve kethiu ye, mükha mixü keu küxü xüno ghilekhivi hucheni. Ghilekhivi. Alo kichimi lakhi ye ghilekhivi hunike ghenguno aghima yeghi kivi phujuno, aghipti isüno, ado achipi lono mla phelo aye, athi kivi pithilu, eno kupukuno ghile hulu cheni. Tihutoi, lotimi lakhi küxü ghi ado achipi lono mlaqhe pukhulu aye, thoghiu ni vechewo axathi kivi kutomo khochulu nani, eno tipau pesü no ghilekhivi ipi picheni.